Ai chama! Ai! Chɛ ka m paɣi paɣ a yidan suhu ŋɔ maa naa ka bo tuɣiligu n-niŋ o mini a yidan sunsuuni. O ku lan nya o ŋ-ŋɔ. O nimbila ku tooi lan nya o, balli o ti yɛli yɛtɔɣili ka o deei li. Di zuɣu chɛ a suhu ʒiya maa wumya. Abba, a tibigiri kpamba pam ni yɛla nyaŋa, chɛ ka a suhu ʒiya. Yira yira birinkuto, yira yira birinkuto, yira yira birinkuto. Ah. To ma di tu ni pɔi ka n ti yɛn za kpe maa ka n tuumba be n shee ni. Ka wula ka di yɛn niŋ ka m be kpe ka yi ka yoma? Ni yɛri maa m mi ni yi wumda. M bɔri ni n ti yɛn bɔbi n nini ka neei ka yi zaɣ yino kam za n tooni. Yira yira birinkuto. Yi yuri ni saha shɛlikam ka yi kpalindi nyaaŋa. Yi yuri ni saha shɛlikam ka yi be nyaaŋa. M bi bɔri ni lala niŋda, dama niriba nini n-daɣiti ka bɛ kanna nti puhiri ti bɛ tuma. Di tu ka nir yi puhi a o tuma, biɛɣu ti yɛn neei ka a be tuma maa ni. Di lan ti yɛn kana ka a bela tuma maa ni ka o naan kana. Di saha o yɛn yɛl a yɛtɔɣa shɛli polo, o yɛri li mi ka di mali nimmɔhi. Amaa di lan yi kana ka a na bi kpe tuma maa ni, o ti yɛn yɛl a yɛtɔɣa nimmɔhi bɛ yɛn be di puuni. Man mi ni shɛŋa o diɛma kam biɛhigu ni, ka yi zaa mi lala. Di zuɣu di bi tu ni biɛɣu n-nyɛ ka yi kpalim be nyaaŋa. Pɔi ka n ti yɛn yina ŋɔ maa, di tu ni yi daŋ n tooni, dama yini n-chɛ ka n gba nyɛ so maa, yi kani m-pa so. Dee ka lala n-nyɛ li? Lala n-nyɛ li. To ma yi ni biɛɣu yi neegi ŋɔ maa, di ni niŋdi shɛm ka naan kpe ti tuma ni. To di zuɣu ti chama, Bira bira yirinkuto, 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 bira bira yirinkuto. Bira bira yirinkuto, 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 bira bira yirinkuto. Sariya! Paɣa yaa maamaani, yaa maamaani, yaa maamaani, bira bira yirinkuto, bira bira yirinkuto, bira bira yirinkuto, bira bira yirinkuto. Kai! Maamaani! Zani yim! Zani maa! Yaa maamaani, yaa maamaani, paɣa yaa maamaani, tuma na beni ka ti yɛn tum. A yi zaŋ waa ŋɔ maa wo zaa pumpɔŋɔ, eh, di kuli pumpɔŋɔ ka kulibu ti kana ka a lahi ka bukaata. Di zuɣu maamaani, paɣa bira bira, paɣa bira bira, paɣa chiandigu, paɣa chiandigu, paɣa ni kɔri timsa, yirinkuto. Bira bira, yirinkuto, bira bira, yirinkuto, bira bira, yirinkuto. To chɛliya ka dini zali ti kpe. A yi tumla tuma ka a ni nyam ka a naan wo waa. Yi mi ni dee ti malila tuma ni ti tum kpɛbo. A yi gbaai alikauli dee a yi yɛli ni a niŋ binshɛɣu ti nira, di bi tu ni o ti kana ka niri pun yɛliya maa ka ti bi be tuma maa ni. Di zuɣu m bɔri bira bira yuri n ku to m bɔrimi ni a zani kpe. Nyin bɔbbu ni neebu ni ʒɛya ŋɔ maa, n lihirila bia maa yidam maa ka o doya n-gbihira ka kuhi o naba pa taba zaŋ o zali na n-ti o ni nyin bɔbbu ni neebu. Zaŋ ŋɔ na! Hal ŋun domi n-gbihiri gba ka toopi so o zuɣu ni. Yi mi bɛ ni boli binshɛɣu toopi? Indianim boonila zipiligu ni toopi. Di zuɣu ni daa chaŋ tim maa dibu maa ka n daa wum li. Indianim boonila zipiligu ni toopi. Din ka o zaŋ so o zuɣu ni maa, wato o nini n-taɣi o musulinsi bɛbu bee o daalifahili. yɛla ni man ŋun ʒiya ŋɔ tumdi tuma n-tiri bia ka a ti bɔri ni a baŋ binshɛɣu din nyɛ li. Dahin shɛli n-kani a ku tooi baŋ ashili maa, dama a ni zaya ŋɔ maa, mani n-su a. Binshɛɣukam ni be a niŋgbuna ni ni bɔri ni di niŋdi shɛm, lala ka di yɛn niŋda. Suhu yɛn chɛmi ka a baŋ. N yɛn chɛmi ka a baŋ ni bia tiri ninkurigu nini ni o bi nyari o zab piɛla. Bira bira yiriŋ ku to. Birinkuto yira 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 birinkuto yira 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 birinkuto yira yira. Birinkuto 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 birinkuto. Bra bra. Yira yira. Birinkutu. Yira yira. Birinkutu. Yira yira. Birinkutu. Yira yira. Bra bra. Bra bra. Yirinkutu. Bra bra. Yirinkutu. Yira yira. Birinkutu. Pumpɔŋɔ di tu ni ti boli Salima ka o pa kana nti nya ka dihi tabili ni ti ni yɛli ni ti niŋ shɛli ti ni tooi niŋ, ti pun niŋdimi ka lan yɛn niŋ ka lan niŋ. O kamina nti nya li ka a niŋ. Bira bira yirinkuto, bira bira yirinkuto, bira bira yirinkuto. Yirinkuto, bira bira yirinkuto, bira bira yirinkuto, Salima, bira bira. A yi bela luɣili kam, bee a tumdila tuuni kam, bee a yi niŋdila kam, nyin chɛli li ka yiɣisina nyin fɔbbu ni neebu. Bira bira. Yirinkuto. Bira bira. Yirinkuto. Bira bira. Yirinkuto. M bɔri ni m fɔbila n nimbila nti yɛn neei li, Salima ka a ʒe n tooni chim. Bira bira. Yirinkuto. Cham ti zaŋ o na nyin fɔbbu ni neebu. Ɛhɛn. To yiɣisima. To di zuɣu ka m bɔri a yɛtɔɣa maa. Di sɔhira ka zaŋ polo ni garizani di sɔhira garima yim polo ni na. Baabu a yi dama o dihirimi ka zay o bi nyara a nyɛla ninbihi maa ni nya amaa di ka bukaata hali o yi nya gba so lan ka o sani balle o ti mi din niŋdi kpe yuli ŋmani ŋɔ ni maa nyɛli bɛ o. Man sa yɛla, din yɛn yɛl o so maa yɛn paɣi paɣi li ka di neei, ka yɛla ti tooi tooni bɔrita ka o ku tooi yɛli shɛli. Tɔ dini m-be kom maa ni maa, a nya li bebo? Tɔ a nya ni paɣi paɣi li shɛm maa, binshɛɣu n-lan kani, binshɛɣu n-lan kani n-yɛn niŋda ka o nya li. Man mi sa pun yɛla, Yi o tuzo maa, n yɛn bola tuɣiligu n-niŋ o min o sunsuuni. Ka bɛ ku lan nya tab nini. Balle o ti yɛl o yɛtɔɣili ka o deei li, di zuɣu chɛ a so ʒiya Zɛ kpe ka n labisi suhu maa n-niŋ o, ka labis o ti sɔŋ o dooshee, ka a kul yiŋ ti paag o. Din kam niŋ nyin lan chɛ ka m baŋ. Maa wumya bɛ o, Ye yira yira, yira yira, yira yira, yira yira. Chɛ ka a suhu ʒiya. Chama! Labi dɔni a doo shee. Shema! Chama nti dɔhi a kom. Yira yira. Birinkutu. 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 To, eh, alaafee ka n deei n yɛli ya yina ka ti ŋme pɔhim ka di fiila viɛla. Man vɔbsim na nyɛ a deei a mini saamba ni ʒiya. To saamba maa mi yɛtɔɣa ka n yɛn yɛli maa. Eh, lala saamba shɛba ban kpɛna ŋɔ maa, bihi ŋɔ maa shikuru maa kpamba maa m-bala. To, bɛ mi ni di kana maa, bɛ ni paasi maa, so ka n-labina nti baŋ o kpɛhili shee, ka bihi ŋɔ ban na bi kana shikuru. To din so bɛ ni kari bɛ naba kana ŋɔ maa. To ya maa man mi kahigi ba, dama n yɛli ba yi o yuli maa Samira mini Razi maa ban lahi ka bɛ nyɛvili puuni. To ka di muɣisi ba pam hali bɛ kpɛm maa ŋun di yɛn kuhiri gba. Di nyɛ bɛ ti yɛn chɛbisi li mi n-chaŋ, ka kpɛm maa ni yɛlimaŋli ni bɛ gba ni paai shɛm maa, di niŋ ba muɣisigu pam. Dinzuɣu bɛ gba di bɔri ni bɛ nyɛhila m mini n yili ŋɔ paɣiba nintam biɛla. Ka m bɔhi ba, Wula ka yi yɛn nyɛhi ti nintam? Bɛ ni bɛ di bɔmi ni bɛ suhi ma. Di ni niŋ ka bihi ŋɔ maa bɛn kani ŋɔ maa, ka bɛ lee sɔŋ ma zaŋ Majid chaŋ silimiin tiŋa, ka ŋun ti lee karim o shikuru maa taai dua shɛli din so. To, din nyɛ n yɛli ya ŋuna, bɛ yi niŋ lala di viɛla, bɛ mi yi niŋ lala yi shiri nyɛhim ma ni yili ŋɔ nim zaa nintam. To, ka bɛ ti ma ni goli biɛɣu pihita ni ata dali, bɛn kana ti pina ata dali, ni goli biɛɣu pina ata dali ni bɛn kana ti deei n suhi ka zaŋ ka zaŋ o chaŋ. O din tam goli biɛɣu pina ata dali ka bɛ yɛn yiɣisi o. Dagbaŋ goli bee silimiin goli? To maa mi ka ban tumdi ni silimiin goli. Silimiin goli n-kuli bala. Goli sɔŋ kuli n-zama. Silimiin goli biɛɣu pia ni ata dali ka bɛ yɛn kana ti zaŋ o chaŋ. Yini mi n-nyɛ o ma, o manima, bɛ ŋma ʒiri. Dinzuɣu yi maliya shawara ka yi mi di zaa, yi gba shili shɛli din beni ni yi mal o, yi ku pili malibu ka dabisili maa naan paai. Dinzuɣu din kul beni m-bala. To, di zaa sɔŋsim m-bala. Ka dee Majid chandi maa, a bi yɛri shɛli yaha? O ai, yi chandi maa n tɛhiya shili ŋun bemi zaa, dama visa maa ka ti niŋ ya, to di ku chɛla neen chɛhichɛhichɛhi ŋɔ maa. N danda di kpalimla baaji kɔŋko. Baaji kaman? Baaji kaman o yɛn zaŋ o sitira niŋ shɛli. Oo! Ka yi nya yi ko da binyɛhiri ŋɔ zaa ka ti lee ni baaji ŋɔ. To baaji maa ŋuna n-gba deei li. Lala ka o amiliya. Zaɣ karili ka o yɛn ʒini chaŋ bee zaɣ saɣisili? Ai, kula zaɣ saɣisili. Dama a mi ni polo ŋuna a yɛn chaŋ a di bi lan dura gba ʒi baaji titali. Kula sitira biɛlisi ni ka o yɛn. O din tam din pa zaɣ titali maa zuɣu bɛ mali. Di ŋuna ni nyɛ shɛli tiri o. Naawuni ni palli ti ti. Naawuni chaɣi di niŋ yɛlimaŋli. Naawuni ni chaɣi ti diri daa paai. Ŋɔ chaŋ ka kani. N ni chani daa yi kuli ʒimi ka wuntaŋ ti di. Ŋɔ yaa man di bɛ n chaŋ lights off maa n kari maa. Yɛlimaŋli. N mi ni pun niŋ di chandi nia maa. To, a dirila valiŋ labina. A yi ni labina, pa shɛli n ti yɛn labina ya bi nyoya. To, to ŋuna naa ni labisira. Amin. Najiru. A yɛn ni wula m-bala? M bɔri ni master kani o ni baŋ ni subject ŋɔ maa ti yiri biɛɣu. Yinim tahili, Dagbanli m-bala, yi bi karindi mi. Yuli last time o ni daa kpɛna class di daa ŋmanila kaman dee m buhim la m balli maa ka ka di vuma halli ka di ŋmanila m bi tɔɣisiri Chɛ ka Ami Dagbanli ŋɔ maa ti zaa ha dii bi gbaari viɛnyɛla di zuɣu ti mi ku kpaŋ na ti maŋ ni ti Ka yina ni nyɛ Dagbamba ka ka ʒi Dagbanli. Ami ma pumpɔŋɔ English maa kamina ti vɔri ni di fa Dagbanli ŋɔ. Ɛhɛn kaman question one ŋɔ ɛhɛn ɛhɛn ŋuni n-nyɛ dɔɣiri ŋuni n-nyɛ zuu ŋuni n-nyɛ dɔɣiri kpɛm zuu ŋɔ di kuli nyɛla simple question. Ah simple question a mi ni niŋ shɛm halli ka Din nyɛ simple maa Ŋuni n-nyɛ di farila zuu shɛm. ŋuni n-nyɛ zuu Dagbaŋ puuni di mo ka zuu nyɛla dɔɣiri ɛɛh kaman Naa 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 bikpɛm sa ŋuni n-nyɛ zuu ka. Ka a mi ni niŋ shɛm hali ka di ti yina maa. Ɛɛh to a mi question maa wula n-niŋ. Man question maa di nyɛla din ŋmanila di bi to. Di kamina ti niŋ kaman ni yɛ polo ka yɛli kurili daa pili. Ah, yɛ ka yɛli Ka a kurili. bɔhi yɛli ninkura maa, bɔhimba. Ok, yɛli kurili maa, mani ka bi sabi sɔŋ maa. Bi sabimi yɛ ka yɛli kurili maa daa pili. Ka sabi maa mi yɛli kurili a mi tiŋ shɛli bini booni tiŋ ŋɔ maa tihi gba bɛ maa Gushee. Gushee ti ni daa yɛli maa mani ka yɛli kurili daa pili. Gushee polo ŋɔ mani nini polo ka yɛli maa daa be ka bɛ ti zaŋ li labisi naya polo ŋɔ maa. Ti tumdi karinda a ni yɛri yi ku bɔhi bɔhima ka bɛ ku zaŋ a hankali lihiri a yi baŋ di labisibu ni nyɛ shɛli. Mali zuɣu ka ti zaŋla ti tabila maa ti ni tabila ka a wuhiri ti shɛm ŋɔ di Di viɛlimi na amaa yi kali saha yi bi karinda karimiya nimmohi o karimiya nimmohi mani ʒiya ŋɔ di bɛ man yɛn chaŋla silimiin tiŋa Dini na tɛhiri man A ma yɛn chaŋ a nyɛ so ti o ni nyɛ so O di tɛhi man pam Naawuni zuɣu. Majiro, Man bɔhigu nyami, daba anu yi yi biɛɣu pinaata puuni, daba ala n-guura? Daba anu. Daba anu maa dala a yɛn bela gballi ni. A bi tum ma taali shɛli, a tum ma taali shɛli, a yɛn bela gballi ni. M mi bi nya binshɛɣu din yɛn yahi. A yi bɔra nyin yiɣi ma ka firita, a yɛn kpimi. A hankali chaŋ kantiŋa. Senior. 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 Wula, a chɛ ka dabiɛm gbaai ma pam. Naawuni zuɣu, a chandi maa di chɛ ka a niŋdi binshɛli shɛŋa din Wula ka a yɛn chaŋ chandi ŋɔ ka di ŋmanila a kala suhupiɛlli, dama a ʒii maa di niŋ ma noli pam. To. Yɛltɔɣa shɛli n muɣisi ma To. ka n yɛn kpɛna ti puhi a ka yɛl a li. To. Baana n neei suhu. N wumda. N daa zahimla zahindi ka m ma amiliya ku o ʒi n zuɣusaa. O mi daa yɛn kpɛrila ku kpɛrimi ka ye neen piɛlli. To ka yɛli ma ni o yɛn ku ma mi. O yɛn ku ma mi. To ka ti ma dabisa. Biɛɣu mi ku neemi. Ni daa ku yiɣisi zahindi maa na n-neei biɛɣu asiba shee. Ni daa ku yina ŋun ka n daa shiri nya piligu ka o ye neen shɛli ŋun sa ku yi ka shiri yɛli ma lala yɛltɔɣa ni o yɛn ku ma mi. Jama, Majidu, foma. A nyɛ ni ʒiya ŋɔ yaa, eh? Man saɣi ti la ti Duuma la Naawuni ni o tumo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka musulisi darisa ti saɣi ka Naawuni larigi ma ka n chaŋ haʒi ka kuna. Eh, me nyim bela bihi maa ni a bi puhiri jiŋli bo? Ka ti puhi ni ŋma ʒiri ŋɔ. Hey, ti tiŋgbaŋ! Ka puhi jiŋli ka yɛn ŋmama daŋ shɛŋa yɛn ŋma ŋɔ. Yɛn chaŋ fuma noli. Ʒiri bɔ ka a ŋma lala? Me yi ku be dundɔŋ ŋɔ ni ka yi ma niŋ duɣiri ka yi diri maa, yi malila yi pari shɛba sɔri dundɔŋ ŋɔ ni boo? Ka o daa yɛn ku o ku ni di di ti niŋ a bindirigu ni ka a di n-kpi, ŋun yɛn baŋ ka o na mi niŋ lala. Zuŋɔ ka a pilo bindirigu dibu ti paagi a ni paai shɛli ŋɔ. Nyama n-je tiŋgbɔŋ yɛtɔɣa dundɔŋ ŋɔ ni. Yɛn je tiŋgbɔŋ yɛtɔɣa shɛŋa n-nyɛ ŋɔ ka di ti pali yi a noli ni na ni bɛ zaŋ suu pa a nyiŋgo ŋɔ ni kɔrig a ni shiri ka bɔhima. Ti pu bɔŋɔ a ni kanna a ni kana ti ma yɛtɔɣa shɛm a ni niŋ mi wula? Ka malaika n-nyɛ ma, ka Naawuni n-nyɛ ma, ka a kana ti yɛli a ni so yɛn ku a ni niŋ mi wula? Di lahi bi zaŋ malifa kpa a. N niŋ wula n chani ti buhi baɣiribu eh to zimmi yaɣibilibu n daa diri bi saɣi ti ma ni niŋ lala Naawuni so nyini nyini majilu a yɛtɔɣ shɛŋa yɛŋɔ maa chɛ ka di zaa tariga isima hai n pun sisi biɛla bi puhiri jiŋli Bia ŋun nini puhi lihiri ka piɛyubili nini ŋɔ chɛma nyɛ bia ti kana ti bo woligu ti ma shɛm Majida a puhi ma nuu n bihi ni ni tiɣi nyɛ Majida pam ka yi ti yɛn zaŋ o tɛha n pili tɛha ŋɔ dundɔŋ ni to tɛbu ŋubili yi pili dundɔŋ ŋɔ ni Majida nyini pilli nyini pilli Amiliya maa. Achasa. Achasa. Amma mani. Amma Maria. Achasa mani amma. Mani amma. Achasa mani. Kamna mani. Alaji. Oi alaji. Wula. Yimna alaji. Achasa. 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 Amma amma. Amma. Kamna sorry. Oi alaji. Achasa. Ah, mbaji mba. Mbaji mba. Mbaji mba. Mbaji mba. Achasa. Achasa. Mani mani. Achasa. Baaji pahi suɣuli chɛ ka a baɣaba je sɔŋ. baaji n bala. Alaji alaji bini ŋɔ din tooi daŋ gba. N ko gaɣali n ko gaɣali. Ani a da saa ma. Oi Naawuni alaji. Ko ti kana kala kala. Ka ti guri shɛli lan Ka o kana ka ninsali bɔ bɛ niŋ ka bi gbaai o jɛra ka a vula kɔɔl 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 na n paai ŋun bɔŋɔ. Zaŋ nyɛ nyɛ munaya. Bɔni ka n di bia wahala lala ka ti nyɛla Naawuni zuɣu ti ma na dundɔŋ ni. Zaŋ nyɛ nyɛ. Ka Zaŋ nyɛ nyɛ munaya. Alhaji, n kana ka ni shɛli ŋɔ maa yaa, alaafee ka pa alaafee. Di niŋla daliri ka n be yiŋa ka Majidi ti kana. To Majidi mi ni kana, o zaŋla o niŋgbuŋ biisim yɛltɔɣa na ti tɔɣisi ma. Ni yuŋ yi paai, o bi gbihira. Ni lala ka o ku yɛn ne n-ʒiya lala hal ka biɛɣu ti neei. To, ŋɔ mini n ni ʒiya maa ka di pala alaafee n-nyɛ li, ni ka di nyɛ o bi gbihira, ka di nyɛla o duu maa puuni o gbihirimi turi amiliya. To, ni ka di niŋ o muɣisigu pam, ni lala yɛla maa mi ni o ku tooi gbubi li o ko. Ni shee o zaŋ na ti mali o ba piri saawara. To, lala saawara maa ka o zaŋ na ti mali ma, ka dabiɛm gbaagi n gba, ka n gba zaŋ na na nti ti a, ka a wum binshɛɣu din mali ma jili. A yi nya yaa alahiʒi yɛlimaŋli, ti bannim maa ni daa be bɛ nyɛvili ni maa, bɛ daa bi chɛri ti yinsi maa yoli. Saha shɛli kam bɛ daa bi gbihiri ti zuɣu, ka di zuɣu di tuya ni bihi maa gba ka ti yiɣisi zani n-lihiri ti bihi maa kaman ti ni lihiri ti maŋ shɛm maa. Ti yi chɛ bihi maa, bɛ ku yɛn kpimi ka nɔbihi la. To di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli ka a lihiri zuɣu. Alasanbila. M beni. M yɛn bi lihiri m bihi zuɣu. Nafiila ka a niŋ nyaŋ ma yuŋ ti so. Jiŋbo ka a puhi nyaŋ ma. Ka a dua din kam bi suhi Naawuni ni o sɔŋ m mini m bihi. Ka bihi gbibbu lan paai ninsal niŋ abarika niŋ o bihi ni. M puhi jiŋli suhi adua ti o bihi. Ka bɛ wula gbibbu ka a yɛri ma Alasanbila. Nyama Alasanbila, m bɔri ni m baŋsi a ka a baŋ yaa, ka shawara shɛli ka Majuri ka a ti mal a. Majuri kamina ni o ti zaŋ o noli naag a, ka yi kana ti wurim daŋ ti ma. Maa yɛli o mali a shawara bɔ? Wato shawara shɛli yin gbaai nyɛla yi wurim daŋ ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli n yɛli ŋɔ maa nyini Alasanbila, n ni mi ni yi kani nyɛ yɛn mali biɛhigu ti ma, ka bɛ ti zaŋ ti ŋ-ŋmaŋ yɛtɔɣa ŋɔ ti paag a, ka nyɛ bɛ mi hankali shɛli ti yɛn kpe di puuni. A gba kamina ti ʒiya bee ka o yɛli ka di be laa maa bee o lihirimi tuuri amiliya ni amiliya nyɛ so n-yɛn dundɔŋ ŋɔ ni bo? Naa yi bɔri ni yɛli ma maa. N diri ni a ni deei so, m bɔri ni m bɔhi la yɛli yini, A ni daa chaŋ Maka, ŋɔ daa gbubi yino. Nyini. Ka m boli nya. A beli nya ma. Ka ni di je a bukaata mali o ni daa naan gbubi yili maa ka a kuna. Ka daa nyin boli, ka daa yɛtɔɣ shɛli a ni kana ti tɔɣisi ŋɔ maa. N bɛ bi kan jɛri ka nintam bɔri ni di yi n ninni. Nyama. Bia maa ni doya doya ka ʒi bia ninni. Nyama a zuɣu ala samina n na yu pa ka ti kpɛri ti yɛtɔɣ shɛli yɛli ma ŋɔ maa. Ka so ka wumdi ŋɔ maa ŋɔ maa ka bɔ na ŋɔ maa yili. O ni so nyɛ a zuɣu ŋɔ maa ka a zaŋ ti ma. A samina bɔhira. N bɛli. Teemi nim ba ni daa beni. Pa ti ba ŋun beni ka bɔ niŋ. O daa ti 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 fiila ka di wuhi ni a daa ti biɛra bɛ daa chami ti mali yɛli kura. Ka Naawuni faai ma bahi. Nyama a na sam ŋɔ ni m-baŋ saha ka a baŋ ni zuŋɔ yaa a puhiri jiŋli a bi puhiri jiŋli. A puhiri jiŋli a bi puhiri jiŋli. N bɛ ŋɔ mooni ti fɔŋ ŋɔ na jiŋli. Ka a mooni jiŋli maa ka laa daadiini wuhi a yɛtɔɣ shɛŋa n-ʒe Ka ŋɔ n-nyɛ ti fɔŋ ŋɔ na laandani. Nyini laandani pini n-nya. Dɔkta mi, nyin dee shi ku mooni jiŋli ka mi ni adiini puuni nti ti ku yaagi a noya yɛtɔɣ shɛli a nimbila ni bi nya. Haramu n-nyɛ li. Ban dee sɔɣ shɛli yin pari ŋɔ maa zom Naawuni. Naawuni n-nyɛ ya ka yi baŋ ni ŋun kuri o. Naawuni n-nya. M biɛli, zom ti Duuma la Naawuni fɔŋ ŋɔ na yi a lan biɛli. A ni tooi kali fɔŋ ŋɔ na yiya? N ku tooi kali. Ka fɔŋ ŋɔ ni na ti kom be fɔŋ ŋɔ ni. Naawuni n-dahimbu m-bala. Anabi ti na aliheri yi kaana, ka a saɣi ti Naawuni yɛligu. Naawuni n-tahili na. Zaɣ biɛɣu lahi bala ka a yɛli ni Naawuni ka ti di din nasara biɛɣuni kpɛma. A la sani na yɛn bɔhi ni suŋ a yi yɛli ni deei amiliya kuri bihi ŋɔ maa ka di biɛɣuni kpɛma amiliya n-tooi bo bɛ nyɛviya ti ba. Ka o yi kɔŋ nyɛviya ŋɔ nyaana a la sani na tooi boli. M biɛli, di tam. Ma ni tooi yɛl a, a ni a ʒi saha shɛli ŋɔ ni n nya ka yɛn ni gafara ka di miigi a ku chani tiŋa. Oi! M biɛri ni boli ni boli n-zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Tɔ di zuɣu ma di ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, nyin ni gbihiri zuɣu, Naawuni zuɣu maa n-ku gbihi. Asambila. Ni boli ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a ka kuli m-bala. Tɔ ŋmɛm ma. N ku ŋme a m biɛli. Tɔ maa ŋme ma. N ku tooi ŋme a. Yɛm maa ŋme ma. Ka maa ŋme ma. Amaa din chihiri kpɛm ni n kurigu ni boli ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. A mini yɛshɔŋ maa ŋme ma. To yɛn yɛli ka baŋ yaa alasa maa ti pa buɣisi ŋmɛbu din la ni wahi ka baŋ man di sam ka daa. Man bɛn buɣisa ŋmɛ n-lee baŋsira m ni a baŋ ni a mali niŋgbun shɛli din ka m mali, tɔ amaa bihi maa man ku gbihi o zuɣu. Di gbihibu zuɣu. Yaa di gbihibu zuɣu. A nya yaa. To nyama alasa m bilahi ka Naawuni zuɣu a yi niŋ a saha ka daŋ ŋɔ ŋma sama na ŋɔ n naagi ŋma jiru ka yi ŋma daŋ ŋɔ Naawuni zuɣu a yi ti kani nima na ni bɔhi ti ma. Wula m-beni? Ee, yi ti kani nima na ni bɔhi ti ma a yi ŋma daŋ ŋɔ. A gba ti! Ti! M ba daa pun yɛli ti lala yɛtɔɣa maa, a na mi nya ka do so beni ka nyɛ paɣa ka ti Ai! nyɛ doo. To a ti nyɛ doo ka nyɛ bɔŋɔ, alahiʒi. A na mi Amaa nyɛ do Naawuni so. gaafa ma ni faagi n dapali maa bahi. Ai! Naawuni Naawuni gaafa nya! n ni yɛn niŋ ma ni To bi ni bɔhi faagi to n chɛ ka chɛ ka a n baŋ binshɛɣu din niŋdi To maa. chɛ ka n yɛl a, maa ni a faagi o bahi. Nyin pun yɛn ku o. Ma na ka yɛtɔɣa shɛli Alaasa tɔɣa mi yi ti ma ni nyin ku o. labina. Ee ee Majiru, yin Majiru ni kpi, nyin n-ku o. Zaŋ o zuɣu. Ma ni yɛn niŋ kam, ama ma ni labina. Zaŋ o zuɣu Alaasa bila. Ni yɛn niŋ kam. Nyama, zaŋ o zuɣu a yɛtɔɣa shɛli ka m baŋ. Majiru, yin Majiru ni kpi, nyin n-ku o. Naawuni gafara Majiru mi bɛn kpi, ni labina yili o. Oi, a ti wum doo ka ni bɔŋ alahiʒi. A ti wum doo ka ni bɔŋ afa. Man dimi tabili Naawuni ka ku saɣi ti chɛfurilim dundɔŋ ŋɔ puuni. Nyam shiriku niŋdiba, Majini maa lee baani. O Majini wurim ma daŋ. Majini o wurim ma, o wurim, o wurim n daŋ maa zaaha ka n na bi kpi. Oi, Alasan lee kpim ka m be wɔbi. Naawuni yi kɔni din che maa miya. N tumla taali. Ka nyini yɛla be yi yili ŋɔ pam. N nya nya pam. Nyɛvuya suuya pam ka na yɛn suui. Amaa ni kpɛna ŋɔ ka n tuma ti tum yin la. Ŋun ni fa nti ti. Yɛl shɛli din be yili ŋɔ maa, din niŋm dini m-be n sani, di tatabo be n sani. Yɛl shɛli din be yili ŋɔ maa, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn nyaŋ li. Tiŋ yi wɔɣa, tiŋ m-be di tooni, ti chɛ ma. Yɛla beni, yɛtɔɣa beni. Hai! Ban pira bia kpe pam. Kom ni niŋ yɛtɔɣa, ya yɛla beni. Di nyɛviya ŋmɛri salim. N tummi n tuma. Alasan bila ni wula. Ka yɛl a yi ni a ta zuɣu n zaŋla kpɛm ŋɔ maa na domin sima Samira kpimi zaŋ chaŋ bɔɣa la lɔɣibu dali ka Razina gba kpi ka a chaasa kpe yin yɛri ka majiri gba lahi doya ti mi bi gbihira Gɔgali shɛli din mali ti mina zaa yili ŋɔ maa di zuɣu ka n chaŋ ti zaŋ kpɛm maa na ni o kana ti lihi ti yili ŋɔ maa ka ti nya gɔŋ bihi m beli dini n tahi Alaji ni yɛbu kana maa. Ban pira pia pam N-yɛba tuma ni niŋ bɛ yɛn naan nini ka bali ni kɔbili. Nyɛba Tuma niŋ tuma ni nyɛ. Hey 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 nyɛba m bi niŋ a yɛda m bi niŋ a yɛda. Ban pira pia ŋɔ pam. N bi niŋ a yɛda. Nyɛba Alasan bila. Bɔbɔ. N yɛn yɛla mi yaa Alasan bila. N tɛli yuli. Hey hey kana n jɛfiri yɛn jɛfiri Alasan bila ka bɛ yili ŋɔ nim yi kpira ka a chaŋ ti zaŋ ma eh eh zɔri. Ka zɔri nyama. Din ba bi jilima. N-tɛli, wai, ŋun ka bi booni waɣiri maa, ŋun. Aai, ka waɣiri yɛtɔɣa n-nyɛ li, malaika n-nyɛ o. Yaba. Ee, malaika n-nyɛ a. Yaba. Naawuni ti ma na mi malaika. Naawuni malaika. N-tɛli. A bi mi ma ka yɛri ma maa. Oo, mi ni. Nyin bɔri a zaŋ Naawuni bila bo. To a ka nyɛ ŋuni. Ee, nyama, nyama Alasanbila. Ee, o tum nam tuma dini, nyin so yili maa. Aa, Asaba, nyin so yili maa. Nyin so yili ŋɔ maa. Nyama. Hal ka naa zaɣ kpɛma buɣi naa ni buha. A yi kpɛma buɣi ni naa ni buha, n nyɛla n daalafa, ka Naawuni ma yɔ ka n chaŋ hashi kuna m mini bɛ buɣi ni bɛ lɛbi kpe tab ni. Alahichi n-nyɛ ma. Hal a yi nyɛ mini a kuya, n bi mi ni Naawuni ti ma na yili ŋɔ. Chama, di tum. Nyama, a asambila zuɣu ka yɛn baŋ sa ka a baŋ yaa. Hey, chɛla! Alasambila! Alasambila! A mali a daŋ ka m mali n daŋ. A baŋ mi lala. Shɛba ti ka mali ka kpuɣi kanna dundɔŋ ŋɔ. Nyini nyɛ yili maa ti ba asambila. Ka yɛn niŋ malila n daŋ ka a mali a daŋ. N biɛli. N yɛli yɛli shɛm maa. Man yɛla maa. Alaji som Naawuni ŋɔ faagi bia ŋɔ ti ma Naawuni so. Aba Alaji som Naawuni. N bɔri ni n baŋsa. Nyini n yɛli ma lala maa. Man yɛla maa. Ma n bɔri ni n yɛla zuŋɔ. Naawuni gafa ni soli din dee yi bi kɔŋ Naawuni gafa ti zaa ni nyɛ tabi. Ti nyɛ tabi gbuna. Ye ti nyɛ tabi gbuna. Asambila Naawuni su ka o duro zuɣu ka yin dee bi ŋmaligi n doo yi bi gba tapaɣa yi shi ka bɔhima. So jama. So jama. Ni maa ni wula. Naawuni nyɛ ba. Alasambila ni sani ŋmɛ tapaɣa. Kundi ŋma sa ka ŋmɛ tapaɣa. So jama. Ni wula. Kara boli maa biɛli. Shɛba ti ka mali ka gbubi bo ka na. Chamiya. Chaba shɛba alasambila alasambila naawuni dilan ŋmari yɛlima yɛtɔɣ shɛli kpɛŋ ŋɔ. Bɛ baa tam ka gbubi n tam. Shɛba lasari. N kara ya. Alasambila naawuni n yi ka n daa yi ta ka bi sinima ta pa. Asa chama. N bali ŋɔ naawuni nyo. N bali ŋɔ naawuni nyo. Naawuni nyo. Isu gana chadu. Yin paɣa bɔ ndiga na bɔ tɛ yi paɣa. Ka nyɛri ki yɛla yin buki bɔra. Naawuni alasambila lala bu shima na ŋun ka noo ka nya. So chamiya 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 chamiya. Alasambila chamiya. Alasambila nyin dee niŋ a saka bi ŋma niŋ ta paa. To chaba chaba Naawuni nya ya. Yɛ shɛli din niŋ dɔŋɔ ni pa Naawuni so to na. Ka Naawuni yi fa o nyɛ Naawuni namba ŋuni ku ba. A nya ni nyɛ pam Naawuni nya. Chamiya a nya ni daa ʒiya pa na dee. A yi ka ti fa niriba a yi fa niriba pahi ŋun fa niriba pahi ŋuni niŋ zaɣ jiibu. Yaba baŋsuɣu di yɛli yɛ shɛli. Afa a bahi ni ti a dɔri jɛla ka daa wun tabili maa n-ti fahigu bahi. Na jiri doo ŋɔ gba taba n kpira ti Jɛla ni bi kpiya. bin pina ku pin gili ma bini ŋɔ yaɣiri yina. Yɛli boli ti paati shɛm ŋɔ maa. Maa n ʒili na bɔɣiri bɔri ni. Yaba zaŋ ti duma la. Jɛla maa lana a bi kum o ni yɛli ni gbuna di yɛn vii. Ni n zaŋ pi o pili maa zuɣu ka o yɛn ni n zaŋ pi maa. To nyin bi nya tin kana ka bɛ kabi yina ti bɛn yɛri pahiri o zuɣu. Ŋun niŋ yɛla maa mi ni kaman yɛtɔɣ shɛli a ni kana ŋɔ, gbuni maa ni vii. Ka daa wuntab. Yaba naa n-deei so ti chama. Nyin tuma n-niŋ tuma ni nya shɛli. Yaba zo n-suɣili ka ti chaŋ. Amaa n tima sam shɛli yili ŋɔ maa, naa ni labisili ti a, nyini m-beli. A ni nya ma hal ti turi ma ka turi n yaba, a ni nya. A ni nya. A mi kpaŋ a maŋa. Oi, ya a lee di kpaŋ a gɔa ti lahi maa la. So nyama, jɛbonim daa kana yaa ka n wuhi ba ti lahi ŋɔ ka bɛ boli je. Nyama, n ku paani shɛli ŋɔ maa, tɔ, n nini maa m-maa, a nya mɔɣ shɛli yi ni dee ni zaŋdi chani ŋɔ, din dee yi lu kuli paai ka bari maa su li, tɔ faako mi kana m-maa. N ya paɣinima, yiɣisimiya m bi bɔhimi dili, yinim n-niŋ ka zali ma. N ya paɣa, a kom m-bɔŋɔ. M paɣa nini paɣa, a kom m-bɔŋɔ. Yaa deei ti ti a ba nini doo. Mm, dundoli maa di gɔrimi n-gɔŋgɔna ti paai ma ni m baŋ ba. Ka yi zaŋ yaɣa maa na ti ti ma ka n deei, ma yili yaɣa n-nyɛ li. Ka n zo n-zona ti zaŋ li ti ti ma ka n deei, ka n taɣi n nuhi ayi m-bi zaɣisi Yisahaku m-bɔŋɔ ka n tiri ya. M paɣa, deemi n-ti ti a paɣa wumbihi o saa kom ŋɔ. Di muɣisila bidibbil ŋɔ o dapala, ka o zo n-zo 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 ka bɛ kana ti wuh o ka o kana ti lu n tuuni. Ka n zaŋ na ti paai ya yi saa kom ŋɔ ni yi deegi saa kom ŋɔ ka bo niŋgbuŋ maasi ka o bidapala ŋɔ ka o ni ti maai gbum ka yaɣiri kom la ti paɣi mi. Di dihiya ma zi, yinim ka n nyuri bara bahiri ŋɔ. Yinim ka nyuri bara bahiri ŋɔ, yi saa kom bɔŋɔ, yi di vi, di kpalim yi sani, yi vi m-bɔŋɔ, yi tana. Yinim n-di vi maa ka mani, yi saa kom m-bɔŋɔ. M paɣa wumbee n-nyɛ li, yi saa kom ka n tiri ya ŋɔ. M bom ni bɛ chaŋ ka bɛ nini ti tiɣi ma, ka bɛ zona nti paai ma, ka n zaŋ na ti tin ya n-nya yi saa kom. Ka bɛ niŋ m bo n-fa. Ka n kana ti niŋ a faan bo di saa kom ŋɔ ka n tiri ya, n-nyɛ li, n-nyɛ li. To, n yi dana, binshɛɣu kam naai ya. Din dee yi paaki yi tam ka o su, yi ni kana ti ti ma tibili. Yi lee ti yi ʒi bini na? Ti suhu maa ni kuli niŋ basaa maa. To, di bi muɣisi, di bi muɣisi ni nya kpalambil a, yi ti labirina. Yi mi ka ti ni lurila kpalambihi. Ninkura na bɛni. Ninkura na bɛni bee ninkura na bɛni. Kaani ti kaani ti yaa ni shɛba ŋɔ ku kaani ba chana. A mi o yɛli ni dundoli tia bala. To dundoli tia ŋɔ maa ninkura ni yɛli shɛm. Uma, uma ti ku chɛli ka o yina, o yina ka ti vaai mi Naawuni zaŋ ti nyaaŋa. Ka chɛ ya ti yɛtɔɣa maa. Amaa yɛla, a nya n-kpɛmiya Alhaji. Kamani biɛhi shɛli o ni be ti sunsuuni maa. A nya a ni yɛli ni m biɛri yɛtɔɣa ŋɔ maa bi niŋda nyaɣisim maa yaa. Di niŋdi ma nyaɣisim. Di niŋdi ma nyaɣisim. Daŋ ni ŋuni yaa? Yaa nyɛ daŋ ni. Bɔmbɔŋɔ din ka taali. Din paɣa. Bɔɣ ŋuna tum ma shɛm ŋɔ. Ŋuna kpɛna yili ŋɔ. So bi kpɛna. Akai, yi dana so kpɛna. So bi kpɛna. So bi kpɛna m paɣa. So kpɛna yi bi nyoomi. So bi kpɛna. Bɛ tum ti tuuni. Kai! Wai yi dana so kpɛna. Ti ku ʒi kpɛ, ti niriba ayi ŋɔ maa n-ku ʒiya ka a kpɛ ti maa, a ku kpɛ, ti ku kana kpɛ. Akai so kpɛna. So kpɛna, tila shɛli din ku nyɛ tila kpeeni di puuni maa, bɛ yihi li yi ti ma saɣimmi maa. Amaa di ku lahi ku bukaata ka doya maa. Saɣimmi na. Bɛ saɣim ti ma. M paɣa, m paɣa, m paɣa. Chɛla a saha ka n fa dimbɔŋɔ maa niŋ ya. Ai, n yi dana, m bɔri bari maa yaɣisibu gari ya. Ŋɔ maa ŋuni yaa, di ku lan ku bukaata. Fari kpalim doya maa. Di ku domi maa. Zuɣu ti maa saɣimmi maa. Shee yi kulimi m-bo dabisili n-labina ka m mali shili n-ʒiya guli m mini ban tim nimaani zaa. So n-yi tim ba na, ban maŋmaŋ n-yi kana ni chɛ ka bɛ baŋ ninvuɣ so maŋ ŋun nyɛ ma. Ni chɛ ka bɛ baŋ ni m bi bɔhimi n-di li, yaɣa maa kali n-nyɛ li ka n deei li. M paɣa, a ni deei suhigu, a ku kaai ku yɛn niŋ shɛli dabari Ayi, ti ti, ka n yi ka ti dana, zaŋ kuli ti na zaŋ nyama, ŋɔ ka chɛ o hal yi dabari zaŋ maa puuna. muɣili n-ti a ka a yi kpe nti yɛn paai yiŋ maa, di ku lan ku bukaata. Yi chani maa, bɛ doli ya mi. Ti malila shili n-kuli ka labina. Ni ku yɛli shɛm maa, zaŋ ya li kuli. Alhaji, ka a ni sa yɛli bihi maa bini maa, Shamima mini Hamza. Man saya yɛ bi teem ma, ka biɛɣu n-neei bi gari ma. Ahoi ni n-teei ma, maa mi shɛli ni n-teei ma ka a boli ma. Ma ma ni zaŋ ba kpɛ Bo boli Hamza maa ti ma, a yi niŋ nini boli ti ma. To, n ku yɛli shɛli. N ku yɛli shɛli. Ko Alhaji, a nya vaasa niŋ bɛ niŋdi bɛ sinii shɛli zaawuni zaawuni ŋɔ maa. Maa mi ni sinii ŋɔ kpɛla ti ʒim ni hali naawuni zuŋɔ dabaayi ka vaasa kani. Biɛri ni yɛn kuma mi. Yɛli di be daa ni n naan chaŋ ti da. O ku niŋ binshɛɣu ka di yaa ka o kuri suhu maa. Silimiinsi maa sinii maa. Ashima di niŋgbuna maa ni kuli yɛli zuɣu ashima maa bi garigi. N-diriya baa na ʒi. Kpɛm ti nya bia maa ni doya bamdi bamdi shɛli. Di kaai nambɔɣu. Ehe Alhaji, ehe do so ŋun yirina be satellite zuɣu yaa ni de Emmanuel TV bee de TV Joshua maa nyɛ ka o tibiri dɔriti ka ti zaŋ majiri chaŋ o sani di bi so. Ehe bɛ Afa Mustapha sani. Ka ka di lee wuhi ni lan pala musulimi bee? Ehe ma de doro din doli to ka m beli ni kuhiri shɛm maa yaa. O ni niŋ lala ka ti bi gariga, di ti yɛn ŋmanila bia maa barigu maa ti baɣa kala puuni. Yuŋ o mi ni bi gbihiri maa ti zaŋ bi gbihiri kpe. Ihi, ka ti ku ŋmanila dee bimbo daba ti gba niŋ ti ti yɛn niŋ shɛm di bi taɣira. Ma ti chaŋ chaŋ Afa Mutafa sani bee dee paasita maa sani pa shɛli din din suhu. Maa so yi kuhirila amaa suhu saɣindi pam. O ni kuhiri shɛli di ŋmanila kuli n-niŋ li. Aba hali bihi ŋɔ n-daa kpi ŋɔ gba a daa bi kuhira. Kuli n-ku niŋ ma, mani ka yi bɔri ni yi ku. Kumiya ma. Kuli n-ku niŋ ma. Yim di yɛla ni. Ya kuli n-niŋ ma, kumiya ma. Naawuni n-nyɛ ma. Kula ka yi yɛli ni niŋ. Naawuni bi niŋ binshɛɣu ka yi bɔri ni yi ninsalinim niŋ li ni ni wula? Ŋɔ yi niŋ shɛli. Ai! Alahaji ŋɔ lee niŋ shɛli. Ka ŋun tibira dii pa ni Naawuni n-tibi ti, ti bo ka m bi bo. Eh, di ŋɔ a yɛlimi m-beli o ni kana ti yɛri shɛm maa ni majiri niŋgbuna maa zaŋ o daba ni a bi garigi di zuɣu kaman yɛli lala maa. Ihi! Ai! Nɛri so n-nyɛ kpɛm yili ŋɔ. Alahaji teema mini a piligu. Alahaji mini a piligu bi pili ŋɔ. Ŋɔ ka ti yɛn zali maa Alahaji di pa taali. Di nyɛla shɛtaani sabiri a nini ni. Naawuni ni yɛli. Yɛm bɛ wula? Bihira yuli ka ti daŋ yuli la. Alaafee ka pa alaafee ka n daŋ yuli maa. Majuru niŋgbuna maa di bi taɣira di niŋ ma gɔgaligu pam. Din ka ni zaŋli ni ti paaga. Hey, Zanma! Na zaŋ a ti paai ma ka n niŋ din di puni. N daa kana yi yiŋ maa ni ka m beli ti yɛli ma ni n kuli ti baŋ n daŋ yɛlli ni o daŋ be di ko ka chɛ n daŋ. Ban mali bi bɔhiri biɛri. Ka n kana a yiŋ ka a ti yɛli ma m beli nya ka so ka di paya so m-be m mini a sunsuni ni ka n daŋ nya ya. Lala dabisili maa hali ni zuŋɔ yi na mi yɛn nya ma yi yiŋa. To di zuɣu n gba kulimina ti lihiri n daŋ. Ti zaa ku pa nina lihiri taba. A parila suɣu m-be Alhassan ka kari n-ti yɛla maa, M ba, m ba nyɛla ŋun tibira. Di zuɣu hal n ni yɛra ŋɔ maa gba, a chɛ sa be o sani. Din ka n di li yɛn kana ti pahigi ya, ka a di bo suhi baŋ a ni niŋ shɛm ka mabia gba paai nimaani. Maa bihi m-bala. Malia, a nya a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ti ti ma ŋɔ maa? Naawuni zuɣu ka bɛ ni ti yɛn suhi deei ti zaasa zuɣu. Di ko ka n yɛn lihi, ka lihiri a nintam ŋɔ maa ka di mali ma nambɔɣu ka n tiri yɛtɔɣ shɛli ni yɛn kpe ŋɔ maa yɛla. Naawuni zuɣu n naan ku zaŋ nuu tim n yɛtɔɣa maa puuni zaɣ bilifu ŋɔ abada. Bɔ n-lee yɛn muɣisi ma yaha ka n zaŋ m biɛli daa yɛma yɛtɔɣ shɛli maa? Di kɔŋko ni jɛm bi gbihiri yuŋ. Daŋ maa yɛlli nyɛla goobili ʒe n suhu ni, ka di be n suhu ni, ka di be n suhu ni. Yɛtɔɣ shɛli din mi niŋdi yiŋ dundɔŋ maa ni, kom bi miiri yoli, kom di bi miiri yoli. Binshɛɣu n-chɛ ka di niŋdi maa, to amaa pahim suɣilo ka labi yiŋa. A yi chɛ yin fom a noya nyin ni yɛli so shɛli yuŋ ŋɔ ni bo loori n-kana yiŋ maa ni nti kpuɣi ma jiiri zaŋ chaŋ o yab maa ni be tiŋ shɛli. Driver cham ka ti chaŋ. A bi nya loori maa a nyɛ o bi paaki ka chira. Bari ka m mali chani tiŋkpaŋ maa ni ti ti tabi maa. Fɔɔti m bɛ di ni loori maa zaa sa. Driver a yɛltɔɣa bee kpam n naagi a loori maa No, ka kpam naagi. Di ŋɔ tɔɣa n yina tɔ biɛla n tɔ a biɛla ka ti nya nya din spark bee wula. Driver Naawuni zuɣu a ni nahi ma maa. ti an yo. Sama sama sama. Boris Park ya. O tin to ma loori maa fortin biɛri ni maa chaɣa muvi ka O driver, o kuli yɛltɔɣa n bala maa. Zom ti duma la naan ku daaga ka kpɛna ni ti chaŋ ka a lan niŋ ka loori maa lan ti ha. Eh? Bo yɛltɔɣa n bala maa? Ti a nan daaga ka di kpi ka a nya. Shɛli ka n daaga ka a nya. Driver, wula ka a bahi nima shɛm maa? A loori maa timsi yaɣi. Eh? Timsi ŋuna di timsi. Nir ku dahira ku dahira ka loori na ku ʒɛya din chana. Eh? Sɔŋ ti maa waɣisim loori maa ka n chaɣiri chaŋ. A wumya Di yɛn chaŋ. Waɣisim loori maa ka n daari ka di chaŋ. A wumya? A nya ni ku ni daaga daari shɛli ŋɔ maa, buyi m-bala ka n daaga maa. Din ŋɔ maa, man dee ni daaga ka di yiɣisi ŋɔ, ni lahi kpe loori maa ka a chɛ ka di kpi. Ka a chɛ ka di kpi. Kaman chaari kpira. A ni baŋ. A wumya bɛ o? N wumya. Maa bari chani ka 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 di saɣim ni loori ka yɛn fabili ka. Driver, di lan yɛri ma zilima pahiri o. N suri yi ti yiɣisiri shɛli maa, di lan yɛri ma zilima pahira. Oi, m po n suhu pam maa ya. Driver ti chama bɛ wula. Driver, zom ti duna bo wahala ka a tiri ma ŋɔ maa. Man yɛla fɔɔti m be loori. Zɔri! Zɔri! A bari maa ti vihimi viɛnyɛliŋga a bari Zɔri! maa fɔɔti be loori. Zɔri! Ma yi bi mi loori nim maa duhu ni mi ki zaŋ a ni maa m-pa loori nim maa zuɣu ti niriba chichina a wumya bɛ o. Di yɛli pam ti yaa ala ka a ni yoma ka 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 yɛn yɛli maa. Amaa n sɔŋ maa n tɛha bi mi ma bɛ o. A paɣa pili shɛŋa ni zaŋ a tahi maa zuɣu. Zɔri ala! Eh zɔri wula ka a yɛri maa? A mi tina yɔn ku a mi bahi mɔri ŋɔ. Spark loori maa. Spark loori maa. Spark li. Sorry, spark loori maa. Sorry. Spark loori maa. Eh kuma a ba ne yɛn bari maa chaŋ. Tɔŋ maa ti mi nimaani bɔ a ni kpabi n bari maa. Kpabi maa bari chaŋ. Kpabi maa bari chaŋ. Mama barca. Mama barca. Zɔri Naawuni faɣa ka m malila suhusaɣiŋgu n na ŋmahi kuwa mɔɣu ŋɔ ka sɔbi nya Kpɛŋ maa mi tiŋkpaŋ maa di bɛn waɣa di so yi yɛl a mi di yi yɛl a mi a ni yi niŋ a niŋdi shɛli maa mira a niŋ a niŋdi shɛli mira a niŋ a niŋdi shɛli maa dahin shɛli kani ka a ti a ti yɛn nyɛ so niŋ o lala. Gira gira, gira gira, gira gira. Gira gira, gira gira, gira gira, gira gira. Loori maa pa sipaaki paɣari naawuni loori ŋɔ dee na sipaaki ka n zaŋ o kuli bahi yom n paɣari naawuni ni zaŋ loori maa. A bɛn kpi n-zo n-suɣil a yab maa yiŋ maa n-waɣi pam. Ti ku chaŋ hali ni zuŋɔ ti ni ku paai ti ni mali ti paai saha shɛli ŋɔ ka na bi paai nimaani. Ti mi gbarigi ma mi zaa. A yab maa yiŋ maa n-waɣi pam. A ku kpi ku zo n-suɣil a. Salima! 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 Bɛ ka bɔri mɔɣu ŋɔ ni.